Absalom Sibanda, organizer we-Emaraki SA, esikugqugquzela kakhulu kubantu bakithi, especially abase-South Africa. Seeing that the majority of us silapha ngabantu abasebenzayo, abantu abasesebasha, abasese-energetic, ukuthi madoda osisi asebenzeni sicabanga emuva lapho esisuka khona, ukuthi kasisela lutho. Silapha nje South Africa sibhadalana nama-rates amakhulu, sinika abantu imali esingabaziyo, sinjalo singela lutho. Esikukhuthazayo ukuthi abantu babajoyine umbutho we-MRP eyiyo elwela abantu bakithi ekutheni sizikhulule ngaphansi kwe-tribalism esihlangana nawo masekhaya. And indlela esingazikhulula ngayo ayikho enye ngaphandle kokuthi sibambane sibe yinyandanye njengabantu bakomthwakazi. Amakalanga, amavenda, amasuthu, amanambi, amaxhosa, amandebele, imhlobo yonke nje ephakathi kwesizwe sikamthwakazi. Asukumeni bantu bakithi, sibambaneni, sizikhululeni.